Kouma zot kone, mo ti zwenn lapolitik dan lezane 70, epi an septam 2021, finn ena enn interipsion dan mo karyer politik, parski mo ti deside pou pran mo retret de lapolitik e pou panse, pou reflesir si pa mo pou kontign fer politik ou non, e si mo pou fer politik, si pa mo pou relans mo parti politik ki ti disout, le MMSM, oubien ki mo pou ader a enn lot parti politik, pou integre kom manm dan enn lot parti politik egzistan. Mo finn reflesi, e biensir, kan mo ti pe dir mo pe retir mwa de lapolitik, le premie swa, se mo retir mwa konpletman politik. Mo lafami finn bien kontan, finn dakor ki mo retir mwa. Me mintnan, apre mir refleksion, mo panse ki mo bizin retourn dan lapolitik aktiv, ankor enn fwa. E sela apre 22 mwa de retre, dabstansion. 22 mwa, parski se te le 27 septam 2021 ki mo finn soumet mo demision du MMM, le parti okel mo ti adere kan mo ti disout mo parti MMSM. Mo ti enn manm di biro politik du MMM e mo soumet mo demision le 27 septam 2021. E depi, mo'nn retire, mo'nn retir mwa, e mintnan, mo finn deside pou come back. Kifer? Se sirtou a la swit de solisitasion, de demann, d'insistans de boukou de personn. Boukou mo bann ansien manm, supporters, boukou profesionel de diferan nivo, boukou de kad piblik e sekter prive, e sirtou boukou dan mo lantouraz. Alor, a la swit de sa, parski kifer, zot dir mwa, ou pa kapav, ou ena lexperyans, ou ena konesans, e ou finn montre nou kouma travay drwat, kouma et integ, onet, kouma fer ou devwar, kouma servi dimoun ver lekel ou ena enn obligasion, pei bizin ou. Lapopilasion bizin ou, be vini, vinn kontribie, vinn donn koudme sa pei la, vinn ed sa popilasion la. E sirtou, seki pli inportan, ki pli tous mwa, zot dir ou finn kontribie o nivo internasional. Lemond antie pe pas par kriz. Limanite pe soufer. Be ou krwar ou kapav asiz trankil dan ou fami, just enjoy life? E se pourkwa ki finalman, mo finn deside pou retir mwa de mo retirement, de mo retre e de mo konze politik, koumsi dire, e pou mo vinn o servis de lapopilasion, o servis de mo pei, o servis de limanite. Ou kone, kan enn kelkin ou le servir, ou le travay o nivo politik, li pa kapav fer li sel kom enn individi. Li bizin fer li lor enn platform. Li bizin fer li avek enn lekip, enn lekip dimoun. E li bizin fer li an konsiltasion avek lezot. Li bizin konpran, li bizin dialoge, konpran lapopilasion ki so soufrans, ki bann remed, ki so aspirasion lapopilasion la. E pou fer sa, ou pa kapav fer sa sel. Ou bizin enn lekip otour de ou, de diferan sekter, diferan nivo sosial e de diferan profesion. E se poukwa mintnan ki mo pe desid pou fer mo comeback dan lapolitik, mo bizin konstitie enn lekip, oubien mo bizin apartenir a enn lekip. Alor, ou pou poz mwa lakestion, donk, ou pou retourn dan politik kouma? Me la, mo ena zis de swa devan mwa. Swa mo relans mo parti ou mo kree enn lot parti, pou mo gagn enn lekip, mo form parti dan enn lekip, pou mo ena enn platform, pou mo ena konsiltasion, pou mo kapav degaz enn politik nasional e internasional pou propoz a lapopilasion, oubien, deziem swa, mo ader mwa, savedir mo vinn manm, mo integre enn parti politik ki deza existe. E pou se fer, li pou demann mwa enn tipe letan. Enn tipe letan pou konstitie lekip otour de mwa. Kan pou integre, se plizier kamarad nou pou integre enn parti, ou mwa mo pou integre kom enn manm, zot osi, lerla zot pou ena leswa, sipa zot pou integre sa parti la ou non, oubien si nou pe lans enn parti, swa le MMSM de Frigidaire dekonzel li, relans MMSM, oubien se apre konsiltasion avek mo kamarad, nou bann kamarad ki mo pou konstitie, ki mo deza an kontak, kat kwin de Moris, diferan nivo, lerla nou pou konsilte ant kamarad si nou pou donn enn nouvel apelasion a sa parti la. Alor, vwala, an gro, leswa ki mo ena. Me ki pou gid mwa dan sa swa la? Se poukwa ki mo finn gagn loner, leplezir sirkil, hein, avek zot la, sertenn sitasion de Mahatma Gandhi e de Martin Luther King. Kifer? Parski ena bien de profet, bien de filozof, bien de politisien ki finn inflians mwa dan mo karyer de le depar. E parmi, ena Gandhi e Luther King. Mo bizin signal zot ki mo'nn fer pelerinaz, kouma mo'nn fer boukou pelerinaz dan mo lavi, dan lemond antie, mo'nn fer pelerinaz sur le tracé, sur les traces de Gandhi et sur les traces de Luther King. Kot Gandhi finn mor, kot sa li finn asasine, e kot sa li finn fer so bann gran mars, the Salt March, kouma li finn al dan Lafrik di Sid, mo'nn al kot li'nn ale dan Lafrik di Sid, kouma li finn vinn Moris, et cetera. Mo'nn gagn lokazion, hein, kree so memwar isi a Moris, Mahatma Gandhi. De mem pou Martin Luther King. Mo'nn al Ozetazini, mo'nn swiv Luther King de sa nesans ziska son asasina, e mo'nn pas partou kot li'nn fer so bann gran diskour, "I have a dream", et cetera. Sete extraordiner. Alor, se poukwa, dan sa bann sitasion ki mo'nn met devan zot la, zot pou trouve lintitile se God, Truth and Politics. Politics, li determine par bien de zansegnman, par bien de prinsip, par bien de regleman, par bien de disiplinn. Sa li esansiel, parski toultan mo finn dir li. Kan mo vinn servi lapopilasion e lelektora, enn sitwayin met so lakrwa kot mo nom, ki li pe dir mwa? Mo pe met lakrwa lor to zepol. Sarye sa lakrwa la pou mwa. Sarye sa lakrwa la pou mo fami, pou mo landrwa, pou mo pei e pou limanite tou antier. Sa lakrwa la, mo bizin sarye li. Tou kom avoka, kan mo pran kes enn klian, mo devwar se servi lazistis e lintere de mo klian dan le kad de lazistis. E seki fer, Ena petet tou ansegnman, hein, tou relizion, se poukwa mo dir ou God, tou relizion donn nou mem lansegnman. Fer ou devwar, ou responsabilite. E dan enn de pli vie lang dimond ki ankor existe, le sanskrit, ena de mo ki li servi, dharma e karma. Dharma, se ou responsabilite, ou duty, ou devwar. Karma, se aksion ki ou fer pou akonplir sa devwar la. E sa, li bien inportan. Mo fer enn apel a tou bann politisien, sirtou lazenes dozordwi, ki enn tipe dezanpare pou lemoman, pa zis dan Moris, hein, dan lemond antie, mo fer enn apel pou nou gide par sa bann prinsip la. E la, kan ou gete Mahatma Gandhi, ki li dir ou, li dir ou, hein, the spirit of truth, laverite. Laverite, se tre inportan. Laverite dan lapolitik, laverite dan lazistis, laverite dan lamezon, the truth. And li dir ou koumsa, "Those who say that religion has nothing to do with politics do not know what religion means." Sa, se tre inportan. Alor, nou bizin gide dan nou aksion par lamoralite, lemoral, par bann prinsip, par lezanseyman de larelizion. Tout relizion konfondi, hein. Ki ou pran Ramayan, ou pran Gita, ki ou pran Labib, ki ou pran Koran, tou donn nou mem anseyman, tou donn nou mem guidance. E apre, get Martin Luther King ki dir ou, li dir ou, "We must overcome oppression and violence without resorting to violence and oppression." Si nou pe konbat laviolans dezot, nou pe konbat lopresion dezot, nou pa reponn par laviolans. Malerezman, se zour si, mo sagrin pou dir li, dan nou sosiete, dan lemond antie, seki pe prevalwar, se lopresion e laviolans. E enn politisien, li bizin make sure ki dan so pei, o servis de lapopilasion, sa pa arive. E Gandhi redir ou, li dir ou, "Who is a true democrat?" Parski nou dan enn demokrasi, nou. Nou bizin et enn demokrat pou servi enn demokrasi, dapre nou konstitision, dapre lelwa di pei. E the true democrat is he who with purely non-violent means defends his liberty and therefore his country's liberty and ultimately that of whole of mankind. Ou trouve? Ou koumanse kom enn sinp politisien, ou vinn enn depite ou enn manm di local government, me ou pe servi dimoun ki pli feb, pli pov, ou pe servi ou pei e ou pe servi limanite tout antier. E get Martin Luther King, kan li dir ou, "I have a dream. I have a dream." What is that dream? "We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal." Alor, ena tro boukou de diskriminasion. Tro boukou, sakenn krwar li for, sakenn krwar li kapav inpoze. Non. E la, nou fer enn apel a tou mo bann konfrer politisien ki mo pe zwenn zot, ki nou travay dan sa direksion la. E la, mo pou dir zot ki si mo devan zot azordi, finn, mo'nn ekout lapel de plizier sef relizie de mo pei. Bann pret, bann imam e maulana, bann pandit e bann swami, avan ki mo vinn devan zot. E sirtou, mo pou fer referans avek kelkenn ki vien de se retire, se Monsegner Pyatt. Mo finn gagn lokazion travay avek lepap Jean-Paul II. Mo finn gagn lokazion travay avek bann gran, gran swami, bann gran, gran maulana dan lemond antie. Mo'nn al dan bann pli gran masjid ki ena, bann pli gran legliz, pli gran tanp ki ena dan lemond antie, exsepte enn ki mo pa'nn reysi, mo pa ankor reysi kapav al Lamek. Me mo fini al Aqsa, mo fini al tou bann gran, dan bann gran, gran kapital, bann legliz, bann masjid, bann pagod, mo fer mwa enn devwar, mo zwenn sa bann sef. E isi Moris, avan mo vinn la, mo zwenn boukou bann sef relizie. E mo fer referans de seki Monseigneur Piat finn dir. Le cri d'alarme du cardinal Piat face aux plaies de notre société. L'évêque de Port-Louis appelle les Mauriciens à être des artisans de paix et de justice. Ne pas rester au balcon. Ça, c'est très important. Si Jésus contemple et pleure sur Jérusalem du haut de la montagne, il ne reste pas en haut. Il descend dans la ville pour rejoindre son peuple. Et en ce début de Semaine Sainte, seki Monseigneur Piat dir, c'est une invitation à imiter le grand sens de responsabilité et de l'amour de Jésus. Nous devons cesser d'être spectateurs pour devenir des acteurs et apporter notre contribution par notre engagement et par amour pour notre pays, par amour pour l'humanité, pas pour notre intérêt personnel. Ça, c'est très important. C'est pourquoi mo rann omaz a Monseigneur Piat. Mo'nn travay an etrwat kolaborasion avek Kardinal Margéot, avek Per Sousson sirtou, dan bien de domenn, hein, ikonpri domenn ladrog ki mo pou koze taler enn ti moman. Alor, se poukwa mo'nn ekout tou dimoun, dimoun ki deza dan politik, dimoun, bann worker, bann travayer, bann operater ekonomik, e swit a zot demann, e la, Monseigneur Piat ti dir, nou bizin desann, bann dimoun ki ena konesans, ki ena lexperyans, ki integ, ki onet, ki anvi servi pei, mo fer enn apel, vinn donn koudme pei, vinn donn koudme lom, limanite. E se poukwa mo pe reponn a sa bann lapel la, mo devan zot. E biensir, ena boukou challenge devan nou. Boukou parmi zot, li normal, li natirel, zot pou poz mwa lakestion, ki ou pe panse dan tel problem, ki ou pou fer pou tel problem, ki ou fer? Me biensir, mo pou vini avek bann propozision. Parski seki mo dir, arete ek slogan, arete nek koze, arete nek denonse, arete nek nwarsir pei la, nwarsir bann institision. Mo poz ou lakestion, si enn zenn de 16 a 22 an, ou enn zenn de 22 a 34 an, nepli ena konfians dan institision so pei, nepli ena konfians dan parlman, nepli ena konfians dan ladministrasion piblik, nepli ena konfians dan lapolis, nepli ena konfians kan enn zenn pe sorti, pe marse, nou, antan ki nou ti tipti, kouma nou trouv lapolis la, bizin drwat, bizin vinn serye. Me si sa zenn la mintnan pe challenge lapolis, li pe dir lapolis la pouri. Me kouma nou pou kapav krwar ki zenn la, li pou vinn lor semin drwat, li pou ena aspirasion pou servi so fami, pou servi lasosiete? Se poukwa ki mo pe fer enn apel, pandan tou enn semenn, fer kanpagn kont lezinstitision, pa fer okenn propozision, pa fer okenn sizestion. Apre konbien bann ane, aster pe al fer konsiltasion pou gete ki propozision pou amene, ki program pou amene. Me mwa, avan mo demare, mo bizin sir ki mo ena enn program, ki mo kone pou sak problem ki lesitwayin morisien, sak problem ki bann institision, sak problem pei pe fer fas. Ki solision? Nou tou nou konn maladi la. Nou tou enn dimoun nou konn maladi. Petet enn dokter, enn spesialis pou oskilte. Enn politisien, li konn oskilte le maladi de lasosiete. Me ki remed? Ki solision? Amenn propozision. E se sa ki mo ena lintansion fer, apre konsiltasion avek tout enn ekip. E la, mo pou dir zot ki nou ena bann challenge o nivo internasional, lanvironnman, hein, lesofman planeter, lanvironnman, lekolozi. Alepok, Mo ti deza koz blue economy, green economy. Nou ti deza kree bann aksion, bann mouvman pou renewable energy a Moris. Biomass, mo ti introdwir tou le sistem de prodiksion enerzi apartir de bagas, de biomass. E sakenn ti gagn so par. Lezizinie, le planter, le travayer, de mem ke CEB. E renewable energy, mo pa ti limit mwa zis avek biomass, lindistri sikriyer e lagrikiltir, me nou ti koz wind energy, solar energy, wave energy, tousala ti lor nou lazanda. E, enn ironi, kan mo pe koz ar ou zordi, nou pe tann boukou bann kiksoz dan laktialite. Wakasio. Wakasio. Al gete ki mo ti prekonize, ki mo ti fer. E an out 2020, kan ti ena problem Wakasio, kouma mo ti desann lor terin, ki nou ti fer? Bon, pa, bon, enn lot lokazion, gagn letan vinn lor la, mo tou dan laktialite, Le Morne e Vieux Grand Port. Al gete le Vieux Grand Port, kouma mo ti pe renouvle, e avek le sekter prive, hein, boukou dimoun, ikonpri, mo bizin dir li, mo bizin salie li, li'nn kit nou, Raj Dayal, extraordiner, pou Le Morne, enn patrimwann de limanite, pou Ruisseau de Terre Rouge, Ruisseau de Terre Rouge, pou bien dot, L'Île aux Aigrettes, et cetera. Ki nou ti fer pou L'Île aux Aigrettes? E tou lemonn ti, lapopilasion, le sekter prive, bann institision gouvernmantal, tou ti inplike dedan pou kree enn nouvo apros ver lanatir, ver lekolozi, ver lanvironnman. E sirtou, bann fasilite. Nou kapav fer bann gran anons. Nou dernie bidze, sete tre bien. Si ou implement tou seki dir dan sa dernie bidze la, me se extra. Nou sorti dan sitiasion ki nou ete. Me se pourkwa bizin desantralize, bizin al ver lapopilasion, al ver the doorstep. Seki fer mo ti kree bann mezon de planter, mezon de zelver, mezon de peser, fer bann administrater, bann teknisien, bann fonksioner desann dan landrwa prodikter ki pe prodwir. Hein? Parey kouma mo finn donn koudme, Jagdish Goburdhun ete minis de lasante, nou'nn kree bann sant de sante dan Moris. E la mo trouve pe reaktializ sa, se bon. Pe re-upgrade li, parski nou dan enn nivo, dan enn lemond modern mintnan. Nou dan enn mond dizital, mond de AI, artificial intelligence, be nou bizin form nou bann dimoun, anbrigad nou bann dimoun. E nou sistem ledikasion osi bizin enn mizazour. E la, mo remersie le gouvernman ki finn vini avek so PSAC, avek le nouvo sistem de 9 years schooling, inn amenn sa bann nouvo lexame la pou ankadre le zenn, sa Primary School Achievement Certificate, so National Certificate of Education. Zanfan la, li vini kouma li dan Form 3, li al partisip dan lexame, lerla li, ou kanaliz li ver edikasion akademik, edikasion siantifik, ou mem ver formasion politeknik. Li koumans aprann so metie depi li tipti. E si nou montre ou, mo ena bann zimaz tou alapwi, kouma mo ti pe make sure ki sak lekol, sak kolez, ena de trwa arpan later a so dispozision pou li fer young farmers, pou li fer school farming. E bann zanfan la, li fini konpran ki li pa, on va dire, li pe degrad limem kan li pe al kiltiv later. Okontrer, li pe prodwir pou so landrwa, pou so fami, pou so lakwizinn. Alor donk, li bon ki nou pe ankadre bann zenn, et cetera. E tousala, li demann osi boukou de modernizasion, boukou de transformasion, boukou de reform. E mo satisfe, mo tre kontan. Mo'nn swiv dernie seans parlmanter, kot mo'nn trouv e le lider lopozision e le premie minis lor preske mem longer donn osize de reform elektoral. Bizin sertenn reform elektoral. Enn pe dir, nou pe konsilte nou dan lopozision pou nou fer bann propozision. Lot inn dir, kom Premie Minis, ki nou ena enn komite ministeryel ki pe pans lor la pou vinn avek bann propozision. Me tre bien. Se tre bien, ena enn konsansis o nivo Lasanble. E sa limaz la ki bizin prozete toultan. Lider lopozision e Premie Minis, sakenn pe travay o servis di pei, o servis de lapopilasion, e make sure ki lankadreman legal, Lakonstitision, Representation of People Act e lezot lezislasion, li konform a lavi de toulezour e a laspirasion de lapopilasion e sirtou lazenes ki konpran li, li pou respekte lalwa la e li pou respekte lezinstitision ki pe implement sa lalwa la. Alor, mo fini dir ki, donk, ena green economy, blue economy, the knowledge industry, hein, e nou bizin make sure, ena plizier lezot bann detay, sa ilteryerman mo pou vini. Lot dokiman ki mo finn sirkil avek zot, se sur ladrog. Zot pou trouve dedan, mo finn fer mwa ledevwar donn zot de trwa paragraf de lintrodiksion di Select Committee on Drug Addiction ki mo ti prezide an 1984-85. E dan so lintrodiksion, li dir ou, mo finn donn ou paragraf 2.7, "The problem of drug abuse has become a burning political issue." E your committee, li dir ou that this, consider that this should not be a matter of party politics. E nou dir ou osi, "There is a serious drug problem in Mauritius." Sete lezane 80 sa, debi lezane 80. "And also our society as a whole, it is a threat, drugs is a threat to the health of our people, to our society, to our democratic system." Mo finn dir ou, fer atansion lor la. E we may have to grapple with problems of economic dislocations, institutional, including government instability, and the destruction of our social values. E dan konklizion ki mo dir, mo donn ou konklizion la, ou pou trouve, oba de lapaz, se date le 24 desam 1985. Mo'nn insiste pou ki Parlman zwenn le 24 desam, a lavey de Nwel, pou mo soumet sa rapor di Select Committee o Parlman, e mo finn demande ki exekite toutswit. Me le 24 desam, kan mo finn depoz sa rapor la avek sa Select Committee la, mo finn rapor Select Committee, mo finn propoz enn national strategy, e lerla mo finn dir enn zafer ki tre inportan, ki mo'nn fek dir ou taler la. Ou trouve dan paragraf 18.2, dernie fraz anba, "But we should see to it that our children do not grow up in a background of perpetual denunciation of the authorities and attacks on our institutions, for this will sap their confidence in our society and in ourselves as parents. Drug traffickers and organized criminals will be only too glad to join in and finance the chorus of denunciations." Eski sa li pa daktialite mintnan la? Pa seki nou pe traverse la? Pa zis nou pei, hein? Lemond antie. Ena enn ekonomi paralel internasional. Alor, se pourkwa ki, dan lot paragraf, nou finn dir ki, as a young nation, the price that we have to pay, mo dir parski li pou ena bann inplikasion bidzeter pou kapav fer seki mo pe prekonize. Hein? As a young nation, the price that we shall have to pay is not too dear if it is to avoid the corruption and degradation of our youth and the destruction of the fabrics of our society. The emphasis is also on our human resources, on our social, moral, and spiritual values, the strengths of our society. E se sa ki mo dir, ki inportan mintnan. E se sa ki mo ena boukou a propoze ladesi. Kouma pou fer fas a sa problem la. E mo bizin dir zot, kan ti depoz sa rapor Select Committee la, le 24 desam 1985, 3 zour apre, 27 desam 85, kat depite ferme a Amsterdam an posesion de drog. E kat depite apartenan a tou bann parti ki dan gouvernman, sa lepok la. E lerla, desam 85, zanvie 86, mo aksepte det minis pou lapremier fwa. Mo finn refiz pos vis premie minis an 82, 83. Mo finn refiz pos minis plizier fwa. E an 86, 14 zanvie 86, mo pret serman kom minis pou vinn sov mo pei. Avek kondision ki gouvernman implement a 100% sa rapor Select Committee la. Me ankor enn fwa, mo ena boukou propozision a fer. Dan lintere mo pei, dan lintere nou dimoun, nou popilasion, e dan lintere de limanite tout antier. Moris se le perl de losean Indien. Pa mwa ki'nn dir sa, Darwin ki'nn dir sa. Ki Bondie inn kree Moris avan, lerla inn kopie paradi, copied heaven after Mauritius. E fode pa nou les nou pei desann dan lanfer. Nou pei bizin revinn enn paradi. E nou kapav fer li. E nou ena propozision pou fer li. Se pourkwa mo ena konsiltasion avek kamarad pou konstitie enn ekip, pou deside lamars a swiv, ki mwayin nou pou donn nou, ki platform nou pou pran, e ki veikil, mwayin nou pou travay atraver lepei pou kapav, hein, donn koudme, pou kapav ede. Nou pena monopol de lakonesans, de lexperyans, de lonetete, de lakonsians, de ladrwatir. Ena boukou dan Moris ki ena sa bann kalite la. E pou reponn a lapel de bann om relizie de Moris, bann maulana, bann imam, bann pandit, bann swamis, bann organizasion sosio-kiltirel ki'nn ede boukou dan lepase, dan mo travay ki mo ti pe fer, e sirtou kouma mo'nn fer referans a Monsegner Piat, so lapel ki li'nn fer dan so dernie deklarasion, dan so dernie omeli. Donk, mo pe reponn a sa lapel la. Mo pe vinn ver zot e mo remersie zot ki zot pe pas mo mesaz a lapopilasion, e apartir la, nou kapav travay ansam dan lintere nou pei, o nivo nasional e o nivo internasional. Mersi. Maintenant, je réponds à vos questions. Dir ki ena boukou solisitasion de lantouraz pou ki ou revinn lor lasenn politik. Parmi sa bann dimoun ki finn zisteman solisite ou retour, eski finn ena osi bann manm de bann parti politik de lopozision aktiel ou di rezim aktiel ki zisteman finn solisite ou retour? Eski finn approche egalman? Ena bann manm de tou le parti politik existan a Moris. Ou bann ansien kamarad finn demisione de zot parti, finn kre zot prop parti. Apre, la, an se moman, bon, par exanp, Alan Govindarajah, Steven Rajoy, Alan Ganoo, zot finn fer lalians avek le MSM, e zot dan gouvernman. Kestion la, li direk, eski ou osi ou pe swiv mem pa ki bann la? Mo konpran, refer ou kestion, mo pa konpran ou exakteman la. Mem pa. Mem pa ki bann la fer kre enn parti, apre rezwenn le gouvernman aktiel? Non, nou pa ankor deside, pa mwa ki pou desid sa. Se le parti ki pou deside. Bann kamarad ki mo pe konsilte, me mo pa ankor ariv la, mo pa ankor kre enn parti la. Si finalman mo pe kre enn parti, la se le parti de deside. Je peux pas décider, moi. Mo koumanse de le depar, mo fini, hein, fer enn prekondision ki pou fer sa, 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 sa. Hein, mo pa kapav a se stad donn enn indikasion dan kel direksion. Laissez-moi, hein, regrouper. Il y a beaucoup, je vous remercie d'avance, hein. Ena boukou de personn mintnan ki zot pe aprann atraver sa konferans de pres la, zot pou vinn ver mwa. Hein, yer swar ziska for tar, il y a eu des appels, je remercie, hein, à certains de vous autres présents ici qui ont annoncé ma conférence de presse et le thème, et depuis j'ai eu des appels, hein, des milliers d'appels téléphoniques à ce sujet. Et donc, j'aurai, hein, des consultations personnelles, en groupe, et même, hein, par le média, par téléphonique, et cetera. Et à partir de là, on va décider. Hein? Mo dir koumsa ki enn group zot kamarad avek ou, eski ena bann ansien parlmanter la? Non, à ce stade, je ne pourrais pas vous dire, hein. Je ne pourrais pas vous dire parce que beaucoup qui m'ont contacté disent, ben, écoutez, hein, pa dir pou le moman, nou pou get devan. Mo dir, ok, fair enough, hein. Je préfère ne pas commencer à donner des détails pour l'identification des personnes. Laissez-moi les rencontrer après cette conférence de presse, constituer les groupes au fur et à mesure, et à la lumière de ça, on va décider, hein, quelle marche à suivre, c'est-à-dire soit créer un parti politique, relancer le MMSM ou bien se joindre à un autre parti politique. Ki lektir ou fer de la sitiasion politik aktielman? Me la, mo fer enn rezime, e mwa, mo pe get li, Moris, dan le kontex internasional. Li tre, tre inportan, hein. Fode pa nou met blinkers, nou get zis nou otour de nou frontier. Hein? Mo koz de green economy e de osi blue economy. Hein? Alor, mo pa ankor koz de yellow e de dot kouler la. Alors, c'est pourquoi il y a l'Afrique tout près de nous, hein. Nous nous appartenons à beaucoup des organisations régionales et internationales, hein, que moi-même j'ai créé, hein, j'ai eu le loisir, hein, et l'honneur de créer, hein, pendant mon mandat de ministre. Et maintenant, il y a l'Afrique, hein, très, très important. Et il y a, je crois, il y a aujourd'hui même, dans le secteur du tourisme, un événement régional, hein, l'Afrique, et cetera. C'est très intéressant, c'est très important, et je suis en train de suivre, hein, régulièrement les gradings de Maurice au niveau international. C'est pourquoi peut-être je pourrais vous dire ça maintenant, kifer mo finn demisione du MMM, parski alepok, ti ena Lantante de Lespwar. Ou konn bien sa. Lantante de Lespwar, me zis sa moman la, ti ena le de group obzervater pe vinn Moris pou deside si pa Moris pou res lor lalis griz ou lalis nwar. Hein? Lalis griz de GAFI, hein, ou lalis nwar de Linion Eropeenn. Ebe, kan bann exper la, se limaz de Moris ki inportan la. Nou tou Morisien, nou ena lintere ki Moris regagn, e dayer nou regagn nou klasifikasion dorizinn. Alor, zis a sa moman la, de dirizan de Lantante de Lespwar pe ternir Moris o nivo internasional, pe kontakte bann institision internasional pou denons Moris. Mo fer enn apel ar zot, mo dir, Wafa FM konn sa bien, mo fer enn apel ar zot, mo dir, fode pa zot fer sa, hein? C'est un appel que j'avais fait. Mais j'étais pris à partie. Finalement, j'ai dû prendre la décision. C'est pourquoi le 27 septembre, j'avais soumis ma démission et j'ai pris un congé politique et maintenant je retourne. Mais il faut que ce soit une équipe qui fasse, hein, les propositions et en même temps prendre la décision quelle marche à suivre. Enn reaksion sa semenn dernier, ki koz Lantante de Lespwar, il y a la concrétisation d'une alliance Post Travay, MMM, PMSD. Ki ou panse lor sa lalians la? Je vais pas donner mon opinion personnelle. Parski mo fek dir ou la, mo ena konsiltasion, hein, e ena boukou dimoun de diferan bor politik an kontak avek mwa, mo prefer pa fer de komanter la-desi a se stad. E mo swet zot bonn sans, hein, mo swet zot bonn sans, parski sa se tre inportan, hein. Mo koumanse kan mo dir ou, le pardon, le pardon, se enn gran zafer, sa. Mo sit Zezi Kri, mo sit bann om relizie, me tou liv sakre dir nou, pardone, ou koumans par pardone. Me par exanp, hein, mo dir ou, kan mo ti soumet mo demision, septam 2021, e vwala ki mo pe dir, hein, "I must place on record my thanks and appreciation to you," sete adrese a Paul Bérenger, leader of the MMM, and I'm submitting to him for the bureau politique, e osi a li personelman e atraver li o MMM parti. "I must place on record my thanks and appreciation to you and to all members of the MMM with whom we have worked together with a common vision and program for the good governance and sustainable development of the Republic of Mauritius, as well as for the unity, prosperity and welfare of the whole Mauritian nation. May I wish you and all the members of the MMM party all the best in your endeavours to serve the country at the national and international level." Mo pe demisione di MMM, e vwala seki mo'nn adrese o MMM e a son lider. Donk, se dan sa lespri la ki nou bizin travay. Pa fer bann kritik, bann assessment. Ki mo ete mwa pou fer mwa assessment? Se lapopilasion ilterierman ki pou zize. Mais l'alliance que vous avez mentionnée est en train de travailler son programme. Ils ne sont pas prêts avec leur programme. Attendons voir. Et tandis que, moi, je vous dis, je ne peux pas créer un parti, je dois voir qu'est-ce qu'on décide pour faire pour le pays. Et puis, on va organiser un parti. Et puis, le parti politique va décider qu'est-ce qu'il faut faire. Mais si ce que nous sommes en train de préparer, de dire, il y a une autre instance, un autre parti, une autre organisation qui est en train de faire la même chose. Alors, si bizin maye pike, nou maye pike. Voilà. Toutes les options sont ouvertes. Mais c'est pas à moi de décider. C'est l'équipe que je vais constituer qui va se concerter et prendre la décision. Toutes les options sont ouvertes, mais il paraît, dans l'allocution et dans la réponse, ki ou pe tann plis ver le gouvernman ki lopozision. Donk, vedir ki bizin pa nwarsi bann institision, bizin pa dekrir Moris, give Moris enn bad image lor lasenn internasional. Opsion ouver, me li paret ou pli panse ver lalians gouvernmantal. Comme un citoyen, comme un électeur, c'est à vous de voir, de tirer les conclusions. Mo pa sa ki mo dir. Li dir konba politik, savedir ou pou kandida prosenn eleksion. Ah ben oui, si jamais, hein, je suis membre d'un parti politique, que ce soit un nouveau parti, que ce soit un membre d'un parti déjà existant, donc on va participer aux élections générales. Si je suis candidat ou non, ça c'est le parti qui va décider, pas moi. Kan nou dir kandida aux élections générales, ena boukou d'aspirasion. Eski nou kapav dir zordi ki Madam David pe esper et kandida pou les élections générales e enn pos o nivo di gouvernman, enn pos inportan o nivo di gouvernman? Ekoute, ki mo'nn fek fer enn analiz, enn politisien, ki so responsabilite, ki so devwar? Se servir so pei, servir lapopilasion. Me ki meyer plas, ki meyer rol ki bizin ena pou kapav servi popilasion e lepei, e sirtou o nivo internasional? Se kom depite, bien sir. Alor. Le poste de Premier ministre inspir ou, Madam David? Pardon? Le poste de Premier ministre? C'est pas à moi de décider. Ena plizier si la. Plizier kondisionel. Fode mo partisip dan eleksion. Si mo eli kom depite, si mo apartenir a enn parti ki ena mazorite, si sa parti la pou al deside pou form le gouvernman, oh la la, papa, oh, konbien teori nou pou ena la? Repons. konsian ki boukou personn kre bann nouvo parti, me pa vreman fer linpak dan... Écoutez, je fais pas de commentaires. J'ai dit, hein. Non, justement, là, pour le moment, mo pa fer komanter sur les partis existants, leur succès ou leur faillite ou quoi que ce soit. Ce serait impertinent de ma part. Madame Dodoo, nou, eleksion zeneral, nou pa pou tarde osi, nou ena enn time frame ki pou bizin donn eleksion zeneral. Ou eski ou ena enn time frame, ou pe diskit avek plizier personn, eski ou ena enn time frame ki pou ena diskision, apre pou ena konkretizasion, e ki pou fer, parski nou ena enn sertenn letan limite osi, hein. Écoutez, heureusement, nou pe rant dan lemwa out. Lemwa out, le judiciaire an vakans. Ou pou ena plis ler lib, pou kapav go around the island, pou fer letour di pei, pou desann, pou zwenn tou bann dimoun. Lerla mo gete ki eseans nou pou, hein, fixe pou aboutir a kwa, swa enn nouvo parti, hein, oubien se zwenn a enn lot parti, hein. C'est à l'équipe constituée pendant les semaines à venir qui prendra la décision. Le MSM, sa kont ou, parski ou ti pe dir taler la, ou enn manm fondater di parti, personn ki kre le parti. Ben, écoutez, mo pa pou al tro sur laspe istorik, petet enn de se zour mo pou fer li, amwin ou le ekrir mo biografi. Ben, mo nek dir ou enn zafer tou sinp, ki pou etonn ou, petet pou sok tou nou bann kamarad zournalis la. Se mwa ki ti kre MSM. Avek, bien sir, Sir Anerood e bien dot kamarad ankor. Ok?